Tuni sun in ah hih ci bangin ah hun manpha ngahsak i biak Pasian minthanna nei tawntung ta hen. Tuni sun in ah kilam-en ngam het lopi in ah hih ci bangin ah hun ngah kha ka hih manin ah angtang mahmah ing. Hun hong pia ama zattang ding hun hong zangsak ahi Sia Tuang ahi zongin ah, pawlpi siate, siamahte ahi zongin ah, makaite tungah tuni in ah hih ci bangin ah hun hong piaknate hong ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih lungdamna a masa in ah pulak nuam ing. In ah tu kal pen nupi kikhop ahi zongin ah, tuni zingsang Sunday School ahi zongin ah, ken bup ngah kha ka hih manin ah zong angtang kisa ing maw. In ah nupi kikhop ahi zongin ah tu zing Sunday School te ah zong hun ngah kha ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih tua hong pulak nuam ing. In ah kei pen tua sung hih lai munah Tulsa om in ah, bang hang hiam cih leh hih lai munah note in nong thungetsakna tawh a sawt lo in ah nau nei ta ding ka hih uh tak ciang un ah bang hun, bang ni cih kitel nawn lo cih ciangin ah, due date zong kheng khin ta maw. Tu in ah a due date ni lian pen Friday ni hi in ah, 13 ni hi in ah, a hun nai ta i tak ciangin ah ci in ah, lawmnute, amau numeite tha piak kul, physically maw, emotionally cih dan a amau pen tha piak kul ahih tak ciangin ah amah tha a pia dingin ah kei sep theih zong om tuan kei in cin maw. In ah hih hangin ah amah tha a pia ngiat dingin ah ama kiangah hong om hi ing cih tua hong pulak nuam ing. In ah innkuanpihte in ah lawmte in bang gen uh hiam cih leh, nau min pen Josiah ci in ah, Biak Lian, Josiah Kap Biak Lian ci in ah, lawmte in ah Josiah hong suak ding hun bel Topa Jesu hong pai ding i ngak mahmah tawh kibang, bang ni bang hun cih pen kitel nawn lo ci a maw. In ah ko zong tu laitak tua dan hi in ah, ahi hangin ah tuni nitak lam nai 7 le a lang in ah siavuante in ah zato ah hong pai un, tuni in ah hong giak phei un ci ahih tak ciangin ah nitak tak ciangin ah zato ah na giak phei ding hi ung. Zing ciangin ah cidam takin ah bangmah thusia lasia om lo a, naumel i muh nadingin ah a beisa hunte ah thu nong ngetsak mah bang un ah, nau hong suah dongin ah thu ngetsak un cih zong tua zong hih lai munah om pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong thungetna ah nong phawk nading un ah hong cial sawn ing. Nakpi takin ah lungdam. Bek tham lo in ah i thungetnate Pasian in ah hong dawng in ah nupi hun ah zong teci ka pan mah bangin ah, hih lai mun a diakin ah siate ahi zongin ah, nupite thungente in ah thu nong ngetsak den uh a, kei zong Pasian hehpihna tawh April kha 26 ni interview nei in ah tua mun pan in ah Pasian in ah kilam-en het lopi in ah green card hong pia ta hi. Tua Topa minthanna nei tawntung ta hen. Hih ka gen tak ciangin ah bang phawk kha ka hiam cih leh Facebook friend ah zong pawlkhatte in ah na mu ni uh cin, in ah khat ka gen ka gelh ngei, a beisa kumte ah, a beisa tuma kum nih lai in ah ka gelh khat in ah hong suak kik bang om hiam cih leh, bang gelh ka hiam cih leh nute ni khat a ka lai gelh khat hi in ah, nu aw, ci in ah, nu aw, Pasian in ah i lo khawhna mun hong laihsak ta hi ci in ah thulu khat tawh lai gelh in ah, tua lai mun ah bang gelh ka hiam cih leh, hun khat lai in ah tu zingsang zong them khat hong gen kha ing in ah, hun khat lai in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, a diakin ah ko pen ka khankhiatna uh, ka neu lai in ah ka khua uh pen theihsa mah bangin ah Tuimang hi in ah, Tuimang pan in ah ka pa pen Lai Siangtho sang kah ahih tak ciangin ah, kei u pen kei tak ciangin ah ka naute makaih ahi zongin ah, lokuan singpuak a kipan a vekin ah, ka nu tawh kithuah in ah ka nu tawh ka kithuah hun uh tam mahmah. In ah ni khat lo kuan in ah ka pai uh tak ciangin ah, lo va kuan in ah va pai in ah, mangtom in ah lo, mangtom kawm khaici khawng tuh kawm, mai khawng tuh kawm in ah tua bangin ah ka nu tawh kithuah. In ah mang ka tom uh tak ciangin ah mun khat ah pen ka mangtom nading ka ma vuah pen gul khat om e. Gul khat a paisuk mu lian. In ah tua ka muh uh tak ciang ka nu la amah zong numei ahih tak ciangin ah a cih nading thei tuan lo lau. In ah kei zong tua lai tu bang hun khawng le bel phamawh lo ding a ve maw. In ah tua lai pen kinaupang mahmah lai in ah kum 8 maw kum 9 khawng maw ka hi ta maw. In ah tua ahih tak ciang mah ka nih vua lau mahmah. In ah gul la gol pian ahih tak ciang ka ma san vua gul paisuk tua mangtom nading lian ah paisuk mu ka hih tak ciang vua lau in ah cih nading thei lo in ah, tua ni bang pen a dangte man ta in ah mundangte sem in ah, ahi hangin ah tua license lian om lai eh tak ciangin ah ka cih nading uh thei lo in ah ciah kik. In ah a zing ciangin ah ka pute kiangah gen in ah ka pu in ah hong kuanpih to. In ah tua bangin ah lo kuan. In ah tua ka gelh kawm in ah bang phawk kha ka hiam cih leh ka nu kiangah, tua hun laitakin ah haksa, nuntakna zong haksa kisa in ah, ei lam khamtung lamah a diakin ah i neih lian pen in ah bang hiam cih leh ak khawng, aktui cih khawng pen i neih lian pen. In ah tua aktuite, akte pen i neih hangin ah ei a dingin ah kingaihsun ngei lo. Aktuite i neih hangin ah ei nek khak dingin ah kingaihsun ngei lo. In ah siate hong pai tak ciangin ah, gospel hong pai tak ciangin ah, a diakin ah tua hun ah hong pai thei pen kuate khawng, Sia Do Khupte khawng, tua khit tak ciang Sia Kham Siang Khup cihte khawng hi in ah, sia pawlkhat hong pai tak ciangin ah amau a ding a nek theih ding uh kipia. In ah ka nu in ah tuate pen amau na pia zel in ah aktui cih khawng pen i ngaihsut tak ciangin ah, aw, hih pen siate a ding hi ei cih nangawn liang a, a kingaihsun, ei nek khak dingin ah kingaihsun lo. In ah tua ahih tak ciangin ah, tua bangin ah ka nu in ah tua bangin ah a piak tak ciangin ah, ka nu kiangah bang gen ka hiam cih leh, tua bangin ah na sepna, tua bangin na piakkhiatna Pasian a dingin ah na kipiaknate hangin ah, hun khat lai-ah i lau mahmah lo i kuan tak ciangin ah i lau theih zel. Haksatna i tuah tak ciang i lo ah i nu ta i om khop a guah khawng a zuk tak ciangin ah, buk ah bit lo in ah om tak ciangin ah i lau theih zel. Tu-in ah Pasian ah thupha hong pia in ah tua i sepna i bawlnate, na nasepna hangin ah Pasian in ah i lo khawhna hong laihsak ta ci-in ah tua bangin ah ka na gelh hi. Halleluiah. Hih ka gen nopna in ah bang hiam cih leh tuni in ah zong, kilamet lopi in ah, USA khawng ah green card khawng ngah ding, ahih kei leh USA khawng ah sang kah ding cih khawng pen ngaihsutna om ngei lo ahih hangin ah, den ah i cih mah bangin ah Pasian in ah ama hoihnate hong musak toto in ah, lampite Pasian ah hong honsak toto, tua i biak Pasian minthanna nei tawntung ta hen. In ah tua in ah a masa in ah i thungetnate Pasian ah mawk na sak lo a, i thungetnate Pasian in ah hong dawng in ah, Pasian in ah a gah hong musak veve hi ci-in ah tuni in ah hong pulak nuam hi ing. Nupi ni, numei kikhop ni in ah, hiah Kimbuai in ah bang ci bangin ah teci pang hiam cih leh, green card ka ngah ni lian bel pasal ka neih ni sangin ah lawp zaw ing ci-in ah maw. In ah kei bel na tua ci sam keng. In ah lungdam hang ei. In ah tuni tha i lakkhop ding in ah i Lai Siangtho i puak a le i vekin ah i Lai Siangtho lemkhawm in ah simkhop nuam hi hang. In ah Lungdamna Mate a lian 21, a neu 12 pan in ah 16na. Lungdamna Mate a lian 21, a neu 12 pan in ah 16na. I mu a le i vekin ah simkhawm ding hi hang. Tua ciangin Pasian biakna innpi huang sungah Jesu lut a, tua sungah vanzuak vanlei a om mi khempeuh a hawlkhia hi. Sumkhekna semin a om mite sabuai le vakhu zuakte tutnate a lumletsak gawp hi. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah, "Ka inn pen thungetna inn kici ding hi," ci napi-in note in guktakna phualpi na suaksak uh hi, a ci hi. Biakinn sung Jesu kiangah mittawte le kheelbaite hong pai uh a, amah in amaute a damsak hi. Ahi zongin siampi liante le thukham hilhsiate in a na lamdang bawlte mu-in biakinn sungah naupangte in, "David suan Jesu in phatna ngah ta hen," ci-in a kikona a zak uh ciangin heh uh ahih manin Jesu kiangah, "Hih naupangte otna na za hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Ka za hi. Lai Siangtho sungah naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna na gensak hi, a cihna thu sim ngei lo na hi uh hiam?" ci-in a dawng hi. Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni in ah tha i lakkhop ding in ah thulu in ah bang thulu teel ka hiam cih leh tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah pawlpi ading in ah Pasian deihna cih tawh tuni in ah tha lakhawm nuam hi hang. Hih Lai Siangtho bulphuh in ah pawlpi ading in ah Pasian deihna. God's will for the church. Pasian in ah a pawlpi bang ding in ah hong deih hiam? Pasian in ah a pawlpi a bangci ding in ah tuni in ah i pawlpi hong deih hiam ci in ah tuni in ah tha la khawm nuam hi hang. Pawlpi i cih tak ciang in ah muh theih pawlpi hih i pawlpi hi a, ZBCM i cih pawlpi in ah i muh theih pawlpi hi a, kha sungah kipawlkhopna zong ahih lam tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Pawlpi i cih tak ciang in ah i muh theih pawlpi bek hi lo in ah kha sungah zong Pasian tawh i kizopna ah, Pasian tawh kipawlkhopna ah kipawlkhopna hi. Tua ciang in ah Korin nihna 16, Korintu nihna 16 sungah note in ah Kha Siangthote in biakinnpi na hi uh hi ci in ah Second Corinth sungah na gen hi. Note in ah Pasian tenna biakinn na hi uh hi. Tua i cih tak ciang in ah pawlpi i cih tak ciang in ah biakinn i cih tak ciang in ah muh theih biakinn i kipawlna ZBCM biakinn hi a, tua bek tham lo in ah tua pawlpi i cih tak ciang in ah zong i pumpi, eima i pumpi, Jesu i hong tendenna, Kha Siangtho i omna i pumpi zong pen Second Corinth ah Paul in ah tua zong Pasian biakinn, Kha Siangtho tenna biakinn hi ci in ah na gen hi. Tua hi tak ciang in ah tuni a kikup ding in ah nang a ding pawlpi cih tak ciang in ah i pawlpi a ding bek hi lo in ah nang le kei a ding in ah Pasian deihna, God's will for your life, God's will for the church, Pasian i deihna nang tungah Pasian in ah bang sem nuam hiam? Ahih kei leh pawlpi tungah Pasian ah bang sem nuam hiam cih tawh tuni in ah tha kipia nuam i hi hi. Mate 21 hih lai munah i Lai Siangtho simna i et tak ciang in ah Jesu pen biakinn pai ding a cih tak ciang in ah lawp mahmahna tawh biakinn hong pai hi. Tuni in ah biakinn i pai ding i cih tak ciang in ah i lawp hia le guai? Aw, tuni Nipi ni ahih tak ciang in ah biakinn pai ni ahih tak ciang in ah lawp hang ei ci a biakinn pai i hiam? Ahih kei leh aw, tuni biakinn pai ni ahih tak ciang va pai pong ni e, va kikhawm pong ni e, kuan hun zang ding hiam? Zong thei khol kei hang e cih khawng tawh biakinn zuan a pai i hiam? Hih lai munah Jesu biakinn hong pai tak ciang in ah lawp mahmahna tawh Jesu biakinn ah hong pai hi. Jesu biakinn ah hong pai. Biakinn huang sungah lut ding in ah hong pai tak ciang in ah, hong kigin tak ciang in ah ama i lametna na bang lo hi. Amah in ah a gen mah bang in ah hih biakinn pen ka Pa Pasian in ah thungetna inn hi ding hi lo, ci hi lo a hiam ci in ah a cih mah bang in ah Jesu tua bang in ah biakinn ah hong pai tak ciang in ah lametna tawh lawp mahmah tawh Jesu biakinn ah hong pai a, ahi hang in ah biakinn huang sung, biakinn sung zong tung nai lo in ah Jesu na heh khin ta hi. Bang hang in ah Jesu heh? Tua biakinn pen thungetna inn hi ding hi a kici ding kim lai. Tua ding dinmun ah biakinn a om ding kim lai. Ama i lametna na bang lo in ah, ama i ngaihsutna na bang lo in ah, biakinn pen ahi ding, tua pawlpi pen ahi ding bang in ah a om loh tak ciang in ah Jesu heh in ah tua lai mun a om, a mai a om vanzuakna teng khempeuh Jesu in ah a vek in ah paimang hi. Jesu kitomsa in ah biakinn hong lutsuk a. Ei zukhamsa, kitomsa biakinn i lut tawh bel kibang sam kei na maw? In ah hih lai mun ah Jesu pen biakinn ah amah phat ding kim lai, a kiphat loh, thungetna ding kim lai, a thu kingetna mun a kizat loh tak ciang in ah Jesu a thangpah in ah a mai a om vanzuakna sabuaite lawnmang in ah Jesu hehsa in ah tua bang in ah biakinn sungah hong lut hi cih pen tuni in ah hih i Lai Siangtho simna tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua in ah bang phawksak hiam cih leh Jesu in ah hih biakinn a siansuah nopna, Jesu in ah biakinn a siansuahna hi cih pen tuni in ah hih lai mun pan in ah hong phawksak hi. Pasian in ah hih pawlpi pen a siangtho ding in ah a deih ahih man in ah amah in ah siansuah hi. Tua mah bang in ah na pumpi zong Pasian in ah a siangtho ding hong deih ahih man in ah hong siansuah nop hun zong i nuntaknate ah om thei kha ding hi. Tuni in ah Topa Jesu Jerusalem biakinnpi ah hong pai teh, summe bawlte, vakhu zuakte a muh teh, a lungsim dah mahmah in ah Jesu in ah nuamsa lo hi. Tu-in ah i pawlpi ZBCM pawlpi ah zong, hih ZBCM pawlpi sungah, hih biakinn sungah tuni tu hun laitakin ah Jesu hong lut hi leh bangci bangin ah a feel tam? Hih pawlpi sungah tu laitak Jesu hong lut hi leh Jesu in ah bang a mu tam? Hih pawlpite in ah, ZBCM pawlpite in ah kam bek tawh, a puatham bek tawh kei hong phat uh hi cih a mu tam? Lungsim pha lo in ah amau ut bangin ah Pasian phat uh hi ci-in ah a pawlpi hong mu tam? Pasian thuneihna om lo in ah amau i mipi thuneihna, upa thuneihna, ahi zongin ah mite thuneihna bek kizang ei ci-in ah Pasian in ah a pawlpi hong mu tam? Tuni-in ah a thakin ah ei le ei i nuntaknate kipuahpha kik ding hi hang. Tua bek tham lo in ah tuni-in ah na nuntakna sungah, na gamtatna ah, na innkuan sung nuntakna ah, na innkuan sung kimakaihnate ah, nangma i nuntak kalsuannate ah tuni-in ah Pasian hong lutsuk hi leh tua Pasian ah bang hong cih tam? Hih nu hih pa in ah Pasian deihna bangin ah gamta mah ei, Pasian deihna mah bangin ah nungta ei ci-in ah Pasian in ah hong mu tam? Ahih kei leh Pasian hong muh tak ciang dah in ah, Jerusalem biakinnpi ah a lut tak ciangin ah dah in ah om mah bangin ah tuni-in ah nang tungah zong hong lut tak ciangin ah tua Jesu a dah kha tam? Tuni-in ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah nakpi takin ah dahhuai hi. Bang hang hiam cih leh tua biakinn in ah Jesu in a cih mah bang, hih biakinn ah ka thunget nading inn hi lo ahi hiam? Bang hangin ah hih sipuai, hih lai muan ah sipuai, lumui, bang hangin ah hih lai muan ah kisem ahi hiam? Ci-in ah Jesu in a pulak hi. Khatvei tak ciang i biakinnte lumui in ah kizang in ah Pasian thunget nading in ah kizang lo hi. Nidang in ah pawlkhatte in ah, Zangkong om lai bang, lawmte in ah bang gen hiam cih leh, ka lai hua pawlpi, a pawlpi min bel gen nawn dah ni na maw. Hua pawlpi ah va kikhawm ni, tua hi leh hua lai mun ah kham lam panin ah hong ciahsuk, melthei u le nau khawng zong om ding ahih tak ciangin ah, tuate khawng tawh kimuhna in ah lumui mite tawh kimuh nading. Ahih kei leh van khak ding om ahih tak ciangin ah tua pawlpi ah va kikhawm ni in ah, maikal khawng ciangin ah khualam a ciahto ding khawng om ding ahih tak ciangin ah tua lai mun ah va kikhawm ni. Tuni-in ei e leh hih lai mun ah i kikhopna, tua bangin ah mite tawh kimuhkhop nading, aw, tua teng kikhawm ding ahih tak ciang va kimuhna in ah va pai leng ahi ve cih tawh biakinn a zuan i hiam? Pasian phatnopna tawh, Pasian biakpiak nopna taktak tawh tuni-in ah Pasian maipha zong i hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. I nuntakna sungah, i pawlpi sungah Jesu hong lut hi leh bang a mu ding hiam? Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah hih lai mun ah tha i lak khop dingin ah nambat khatna ah Pasian in ah a siangtho dingin ah a pawlpi hong deih hi. Halleluiah. Nambat khatna ah Pasian in ah a pawlpi, i pawlpi ZBCM pawlpi a siangtho dingin hong deih a, a biakinn ka nuntakna, na nuntakna, na pumpi, ka pumpi Pasian in ah nambat khat ah a siangtho dingin ah hong deih hi. Halleluiah. Nambat nihna, Pasian in ah minam khempeuhte adingin ah thungetna mun, i biakinn in ah mi khempeuhte adingin ah, minam khempeuhte adingin ah, khamangthangte adingin ah, damlote adingin ah, zawngkhal mite adingin ah, haksatna, lunggimna, sinkhamna a thuak mite adingin ah thungetna mun ahi dingin ah tuni-in ah i nuntakna hong deih a, a pawlpi tua dingin ah Pasian hong deih hi. Nambat thumna ah, tua bangin ah thungetna a om tak ciangin ah, tua bangin ah i nuntakna hong siangtho tak ciangin ah, tua bangin ah a pawlpi hong siangtho tak ciangin ah, tua lai mun ah thungetna om ding a, tua lai mun ah minam dangte ading thungetna om ding a, damlote ading thungetna om ding a, nambat thumna ah tua tungtawn in ah, hih pawlpi tungtawn panin ah damna hong luangkhia ding hi. Pasian vangliatna hong luangkhia ding hi. Pasian vangliatna hong kilangkhia ding hi. Halleluiah. Tua bangin ah Pasian vangliatna hong kilah khit tak ciangin ah Pasian phatna tawh, Pasian tua pawlpi sungah kiphat ding hi. Halleluiah. Tua bang ngiat dia Pasian a pawlpi ZBCM pawlpi thupha hong sak ngiat ta hen. Tua bang dingin ah Pasian in ah mimal kim i nuntaknate a lamdang takin ah Pasian ah hong lawng ngiat ta hen. Joshua a lian 3 a neu 5na sungah Joshua in ah bang na ci hiam cih leh, Joshua a lian 3 a neu 5na sungah, zing ciangin ah Pasian hong pai ding ahih manin ah a siangtho in ah, no le no na kisiangthosak tawm un ci-in ah Joshua in a mipite na gen hi. Zing ciangin ah Pasian hong pai ding ahih tak ciangin ah no le no na kisiangthosak tawm un ci-in ah Joshua in na gen hi. Tukum ko ZBC pawlpi Fort Worth ah ka thubulphuh in ah hih Lai Siangtho mun siangtho nuntakna ci-in ah tukum in ah ka thubulphuh hi a, 2021 a beisa kum in ah ka thubulphuh in ah khaici vawh kum hi in ah, tukum tak ciangin ah siangtho nuntakna ci-in ah ka hih hi. Pawlkhatte in ah a beisa kum in ah khaici vawh kum ahih tak ciang tukum in ah khaici lak kum ci leng hoih lo ding maw sia ci-in ah hong gen pawlkhat om a ve. Khaici vawh kum, tukum tak ciang ah khaici at pah ding maw? Hi nai lo hi ci. In ah ken bang ci ka hiam, hi nai lo ding hi. Tukum adingin ah thu ka nget tak ciangin ah, pawlpi adingin ah tua bangin ah thubulphuh dingin ah teel in ah thu ka nget tak ciang bang hong suak hiam cih leh, khaici i tuh hangin ah, khaici in ah inn lam a ten thei ding i vel lo ko miten. Khai i tuh khit tak ciang bang kihi ai ta? Khaici i tuh khit tak ciangin ah lo kikho a ve mah de. Khaici i tuh khit tak ciangin ah tua bangin ah kinusia lo in ah a gah ki-at lo. Khaici i tuh khit tak ciangin ah hoih takin ah hong po nadingin ah hoih takin ah tui kipia zel ei. Hoih takin ah kikho siang, a gei a kiakte in ah a dap loh nadingin ah hoih takin ah kikho siang. Tua khit tak ciangin ah tua i khaici tuh pen hoih takin ah hong po to. Tua bangin ah hong po to khit tak ciangin ah hoih takin ah hong po to, hoih takin ah i hah khit siang khit tak ciangin ah khaici pen kila thei hi pan. Tua mah bangin ah i nuntaknate ah zong khaici tuhna bek tawh khat veivei tak ciang i nuntaknate ah kilungkim kha a, Pasian in ah ama i hoihna i muh nadingin ah khat veivei tak ciangin ah ama i hoihna, ama i vangliatna kimu nuam pah a, ei le ei i siangtho ding khat veivei tak ciang kimangngilh kha hi. Joshua in a mite a cih mah bang zing ciangin ah Pasian tawh kimu ding i hih tak ciangin ah, zing ciangin ah Pasian hong pai ding ahih tak ciangin ah, nomau le nomau na kisiansuah tawm un a cih mah bangin ah, tuni in ah i nuntaknate sungah, a pawlpi sungah Pasian deihna in ah ei le ei i kisiansuah ding, a pawlpi i siangtho ding, Pasian deihna bangah i siangtho ding pen tuni in ah Pasian deihna hi ci-in ah tuni in ah thu masa in ah gen nuam hi hang. Jerusalem zong hih lai munah Jesu hong pai tak ciangin ah, lum uh hi, sip uh hi, mimal met nading bekbek in ah biakinn kizang. Sum met bawl nadingin ah biakinn kizang. Amau i nop nading, amau i hauh nading, amau i vangliatna, amau i thuneihna, Pharisee mite i thuneih nading bekin ah tua biakinn kizang. Amau i thuneihna a tam luat tak ciangin ah bangci, Jesu in ah siangthosak nuam, Jesu in ah hahsiang nuam, tua lai mun panin ah Jesu in ah na lamdang bawl nuam ahih tak ciangin ah Jesu in ah tua teng khempeuh hahsiang hi. Tua ahih tak ciangin ah i nuntaknate ah zong, tuni in ah i nuntaknate ah zong tua ding dinmun ah Pasian ah hong deih hi. A thupha i deih a le tuni in ah eimah le eimah zong tuni in ah i kisiangthosak dingin ah tuni in ah nakpi takin ah kihanthawn hi hang. Khatvei tak ciangin ah i kikhopnate, biakinn i painate, pawlpi ah i ki-apnate pen Pasian biaknop man hi lo in ah, mimal hamphat nop man in ah khat veivei tak ciang kitam hi. A diakin ah hun khat lai USA bangah, ei mi sung diakdiak bangah, tua pawlpi ah kikhawm leng, ahih kei leh tua pawlpi ah ki-ap leng, genvai ah dahna kahna i tuak tak ciangin ah, amau ZBCA tawh kipawl ahih tak ciangin ah 10,000 maw, 15,000 kingah ding ahih tak ciangin ah tua pawlpi ah va ki-ap ni. Eima i hamphat nopna, tua pawlpi ah ki-ap leng, tua pawlpi ah ki-ap leng huhna om ahih tak ciangin ah, tua pawlpi ah ki-ap leng eima i hamphat nopna, eima i thupha ngah nopna bek tawh Pasian kizui kha hi. Ahi hang tuni inah tha i kipiak nop ah, tuni inah hih pawlpi sungah Pasian ah bang na lamdang sem a, hih pawlpi sungah Pasian bangci bang inah kibia hiam cih tawh tuni inah a thak inah eimah le eimah i nuntakna pen i kipuahphat ding inah nakpi tak inah thupi hi. Nungzuite nuntakna i et tak ciang inah bang mu thei i hiam cih leh, Jesu inah na lamdang a bawl laitak inah nungzuite inah a nung vuah zui inah nuamsa mahmah uh hi. Nungzuite in Jesu nungzui inah nuamsa, na lamdang a bawl tak ciang nungzuite bang kipak lua, ko Jesu nungzui hi ung ci inah amaute bang kiphasak liang uh hi. Naupangte hong pai tak ciang ka laisai no, naupangte na kihemkhia, na kihemkhia, Jesu kiangah nai lo ci inah nungzuite bang va kisalah mahmah inah, tua bang inah Jesu in nungzui hihna ki-angtanpih mahmah uh hi. Ahi hang inah Gethsemane huan ah Jesu inah thu ngen inah hong pai tak ciang inah nungzuite kuamah om lo hi. Jesu inah na lamdang bawl inah ama i vangliatna tawh damlote damsak inah hong pai tak ciang inah mi tampi tak inah Jesu nungzui a, nungzuite zong kiphasak phial inah om uh hi. Ahi hang inah Gethsemane huan ah Jesu inah thu hong nget tak ciang inah nungzuite kuamah inah ngak zo lo hi. Jesu a kithah tak ciang inah nungzuite a gei-ah kuamah om lo hi. Jesu hong kimat tak ciang inah mite inah, nang zong Jesu nungzui hi lo na hiam a cih tak ciang inah, Jesu ka thei ngei kei hi. Nang hong mu ngei veng aw, Jesu i nungzui hi lo na hiam a cih tak ciang inah, ken tua na genpa uh thei keng ci inah, tua bang inah nial lai uh hi. Tuni inah pawlpi, a pawlpi sungah i om tak ciang inah Pasian ah tua ding dinmun hong deih lo a, tuni inah siangtho tak inah tua hamphatnate, tua a tuamtuamte tawh Pasian a bia hi lo inah, tuni inah Pasian biaknopna takpi tawh, Pasian lungsim siangthona tawh i biakna pen Pasian in a deih ahi hi. Halleluiah. Tua ngiat ding inah a pawlpi Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. Thungetna mun nambat nihna ah i nuntakna Pasian ah suhtawngdaw a tetta. Thungen nuntakna a nei ding inah Pasian ah a pawlpi hong deih hi. Dena i gen mah bang Pasian ah hih pawlpi pan inah hih biakinn ah thu kingen ngen ding inah Pasian a deih hi. Halleluiah. Tua bang inah thungetna ahi ngiat dia Pasian inah hih biakinn hih pawlpi thupha hong hisak ngiat ta hen. I nuntaknate Pasian ah tua ding inah hong zang ngiat ta hen. Pasian ah hih pawlpi inah hih biakinn inah ka Pa inah ci lo a hiam, thungetna ding hi lo a hiam, hih innpi inah ci inah Jesu inah na thauh hi Pharisee-te kiangah. Hih mun inah vanzuakna hi lo ding a, hih mun inah summe bawlna hi lo ding a, tua hi tak ciang hih teng khempeuh kihawlkhia mang ding hi ci inah Jesu inah na siansuah hi. Khristian pawlkhat i nuntakna, tapidaw pawlkhat i nuntaknate ah khat veivei tak ciang inah i sankhialh inah, i telkhialh inah bang hiam cih leh, Pasian kiang pan inah i deih ngah nading bek, eima i deih ngah nading bek inah tua thungetna pen kisa kha hi. Eima i deihna, gentehna bang inah, aw, green card hong ngahsak o, ka sangkahnate ah gualzawhna hong pia o, ci-a eima i deihna bek a kingen kha ding inah khat veivei tak ciang inah kingaihsun kha hi. Ahi hang thungetna taktak i cih tak ciang inah Jesu inah a nungzuite a thuhilh mah bang inah, vantungah nangma i deihna kicin mah bang inah, leitungah zong nangma deihna hong kicingsak in a cih mah bang inah, tuni inah zong Pa Pasian kiangah thu nget tak ciang, nangma deihna vantungah kicin mah bang inah, ka nuntakna ah zong nangma deihna hong kicingsak in. Khatvei tak ciang ei thungetna pen keima i deihna, kei tungah kicin mah bang vantungah zong kicingsak in ci-a, en pen Pasian pen kikai kik a ve. Eima i deihna bang inah Pasian kikai. Topa aw, nangma deihna bang inah ka nuntaknate ah hong sem in cih sang inah, Topa aw, keima i deihna bang inah ka nuntaknate ah hong sem in. Ka lunggulhna mah bang inah khat veivei tak ciang inah ko siate mahmah zong kici kha ve. Ka lunggulhna om bang mah bang inah, a lunggulhna om bang inah thupha na pia in kici. Eima i lunggulhna sang inah Pasian i deihna, Pasian i lunggulhna a kicin ding pen nakpi tak inah thupi zaw hi. Korea gamah hun khat lai inah revival hong tun ma inah, Tua lai munah om Mikang missionary te in ah bang ci uh hiam cih leh, ei teng kikaikhawm ding hang a, hih Korea gamah khanlawhna hong tun nading in ah thu ngenkhawm ding hi hang. A tawm pen kha 6 sung ei teng in ah thu ngenkhawm ding hi hang. Tua bangin ah thu ngenkhawm leng hih Korea gamah revival hong tung ding a, mite in ah Pasian hong muhlawh ding uh hi ci-in ah missionary, Mikang missionary te tua bang a kikaikhawm in ah thu ngenkhawm uh hi. Tua bangin ah kha khat khit kha khat thu hong ngen uh a, na lamdang khat zong mu lo uh hi. Kha nih kha thum hong tung ta, pawlkhatte a lungkia in ah om ta. Khatvei tak ciangin ah ei mahmah zong thu i nget tak ciangin ah ka lai thungetna bawl ding, ni nih ni thum sung Pasian vangliatna mu ding hi hang ci-in ah tha kipia hi hang. Tua bel hoih mahmah. Ahi hangin ah na pen, na khat peuhpeuh pen i kipat ding pen baih mahmah in ah, a tawp dong i tun zawh ding pen haksa kisa. Aw, geelna tampi tak kinei in ah, aw, ministry ahi zongin ah, sipuai ahi zongin ah, business ahi phial zongin ah, i kipat ding pen baih mahmah in ah, ahi hangah a tawp dong i tun ding pen haksa mahmah. In ah tua mah bang hi-in ah lai munah zong, hih lai munah missionary te hong kikaikhawm in ah thu hong ngen uh. Kha nih kha thum bang tung ta, bangmah kilamdang tuan lo. Bangmah kilamdang tuan lo ahih tak ciangin ah, amaute in ah bangmah kilamdang tuan lo tak ciang a lawmte pawlkhat in ah bangmah la kilamdang tuan lo ahih tak ciangin ah, i thungetna khawl phot mai ni ci-in ah, mi pawlkhat in ah tua bangin ah a thungetna uh khawl dingin ah tua bangin ah hong om uh. Ahi hangin ah tuate sung panin ah khat in ah bang ci hiam cih leh, Pasian ah hih ciang i thungetna hong kalsuanpih ahih tak ciangin ah, bang le bang le khawl lo ding hi hang. Hih ciang dongah Pasian ah i thungetna hong dawng lo, Pasian ah hong dawng nai lo ahi a leh zong thu ngen lai ding hi hang. Pasian in ah i thungetnate hong dawn ding nai mahmah ta ding hi ci-in ah, mi khat in ah tua bangin ah lungkia lo in ah a pulak kik tak ciangin ah, amaute in ah thu ngen kik in ah, amau i thunget zawh kha 6 khit tak ciangin ah, kha 3 khit tak ciangin ah, tua Korea gamah revival hong tung takpi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Zopau nak ah zong a om mah bangin ah, bui a pha kuan tak ciangin ah tawp i cih mah bangin ah, khat veivei tak ciangin ah i tangtun ding tak ciangin ah pen kitawp thei a ve. In ah hih lai munah zong hih mite pen tawpsan uh, khawlsan uh hi leh pen lawhcing lo kha ding hi. Ahi a amaute lungkia lo in ah tua bangin ah a thunget uh a zopsuak tak ciangin ah tua lai munah na lamdang piang hi. Amaute in ah bang ci hiam cih leh, ei i thatang tawh kum 2 kum 3 sung bang nasia takin ah Pasian na i sep hangin ah khat zong kha mangthang i man kei a, ahi hangin ah kha 6, kha 7, kha 8 sung bang thu i nget tak ciangin ah Pasian in ah kha mangthang a 3000, a 4000 in ah hong pia hi ci-in ah amaute in ah na pulak uh hi. Tua hi tak ciang i thungetnate tuni in ah khat vei tak ciang i lungkiat hun zong om thei kha ding hi. A kum in ah thu i nget hun zong om kha thei kha ding hi. Eima khangah ngah lo in ah i tate khangah a kingah hun zong thungetna zong pawlkhat om thei kha ding hi. Tua hunte ah eite lungkia lo ding hi hang. Tua hi leh thungetna Pasian in ah hong dawng hi ci-in ah tuni in ah i um hia? Thungetna Pasian ah hong dawng hi ci-a a um teng khut lam sim vua leh. I vekin ah um mate. Tua hi leh thunget ding Pasian deihna ci-in ah i um hia? Thunget cih pen Pasian deihna hi ci-in ah i um hia leh? Um hang mate. Tua hi leh kua teng in a tawntung in ah thu ngen den? A tawntung in ah kua teng in ah thu ngen den? Thunget pen Pasian deihna hi kici. Thunget pen Pasian ah hong dawng hi ci-in ah ki-um. Ahi hangin ah thu ngen zo den hia leh? Kingen zo lo. Tua hi tak ciang i nuntaknate ah tuni in ah lettui ah i kalsuan dingin ah Pasian hong deih ta hi. I neu tungah kipan mate, a hoih lam na pen a hoih lam, a hoih lam, tua hi leh, tua hi leh pen hoih hi. Thungetna zong Pasian ah hong dawng hi. Thungetna pen Pasian deihna hi ci napi in ah ei lam pan in ah khat veivei tak ciangin ah i thanem in ah thu kingen zo lo thei hi. TV te i et tak ciangin ah hun tomno sungin ah bei a, mate, a themvei khawl pak ning e ci-a Facebook khawng i phone khawng i lawn tak ciangin ah, nai 1 sung khawng bang mate hong cingto zia. In ah thu i nget tak ciangin ah bel Minute 1, minute 2 nangawn zong sawt kisa. Forever, a tawntunga kisa inah, thawra banga kisa inah, hun sawt kisa mahmah. Thu ngen ni ci leng pen, aw, ngen mengmeng vo, i sem nop tam kici. Inah, ahi hanga tua lo a la, laisim tuan lah hi lo mah de. Khat veivei tak ciang kei mahmah zong thu ngen ding cih tak ciang i thunget kawma i sep ding pen tampi tak i khuakah hong om a ve. Thu ngen ni i cih tak ciang i sep ding tampi tak i khuak sungah tua sem ding, tua hih ding, tua bawl ding cih pen, tua lai bawl ding, tua bawl ding cih pen tampi tak om inah thu pen kingen mengmeng. Ahi hang tua lo a i om mawk ciang a la tuate pen hong suak khol lo. Mah de, tuate pen hong suak khol lo inah. Ahi hang thu ngen ni cih tak ciang inah pen i sep ding, i bawl dingte pen hong suak ziahziah inah, thunget ding bang pen thu ngen mengmeng ni ei khawng bang kici zawsop thei. Inah tua ahih tak ciang inah i nuntaknate ah Pasian inah i theihsate a hoihte tuni inah lettuih inah thunget hoih hi, Pasian ah hong dawng hi ci i theih a leh lettuih a thu a ngen zo ding inah Pasian ah hong deih hi. Halleluiah. Tua bang inah i nuntaknate ah thu i nget tak ciang inah, i nuntaknate thungen mi i hih tak ciang inah, a pawlpi inah thungen pawlpi i hih tak ciang inah, hih biakinn sungah thungetna kitatsan lo inah thungetna hong om tak ciang inah, i pawlpi sungah tha ka ngah mahmah a diak inah khangnote inah hong makaihna tawh gap prayer a cih mah bang unah, tua bang inah khangnote inah hong makaihna uh pen nakpi tak inah thupi sa ing. Ei tua lai munah nupi papite inah zong nakpi tak inah tha piakhuai, i tate tha piakhuai sa ing. Tua bang inah khangnote inah hong pantah to, tua bang inah hong kithawi to inah, tua bang inah thungetna a tawntunga thungetna zomsuak ding inah hong makaihnate uh nakpi tak inah thupi hi. Tua hi tak ciang inah tua bangmah inah thungetna zomto suak leng, a pawlpi sungah kitatsat lo inah thungetna zomto suak leng, Pasian inah a pawlpi pen hong lamsang semsem ding ahi hi. Hih ciang dong hong lapsang banah Pasian ah hong lamsang lai ding ahi hi. Tua bang inah i nuntakna sungah, i pawlpi sungah tua bang inah thungetnate hong om tak ciang inah, dena i gen mah bang inah hih lai munah a Lai Siangtho sungah, biakinn sungah, tua bang inah biakinn a kisiansuah khit tak ciang inah, thungetna hi ding hi a kicih khit tak ciang inah, biakinn sungah Jesu kiangah mittawte, khelvaite hong pai uh a, amah in amaute damsak hi. Tua bang inah i biakinn thungetna inn hong kih khit tak ciang inah, hih mun pan inah khelvaite, mittawte, damlote, haksatna, lungkimna, sinkhamna a tuak mi khempeuh in lungnopna ngah ding a, damna hih lai mun pan inah hong pai ding ahi hi. Tua bang inah damna hong pai tak ciang inah, mite inah, naupangte inah Pasian phat inah hih lai munah David suan Jesu inah thupha ngah ta hen a cih mah bang inah, mite inah Pasian phat inah a om mah bang inah, tua bang inah damna, tua bang inah mite inah damna hong muh tak ciang inah, a biakinn pen phatna inah hong kizang ding a, Pasian pahtawina inah hong kizang ding a, tuate sungah mi gensiatna, mi kona a tuamtuamte om nawn lo ding a, hong beisiang ding a, biakinn inah, a pawlpi inah thungetna, ama pahtawina hong kizang ding hi. Halleluiah. Tua ngiat ding inah Pasian a thupha hong hisak ngiat ta hen. Tua hi tak ciang inah tuni inah gen nop inah, hih tungtawn inah Pasian ah i nuntaknate pen hong puah nuam a, hong siangthosak nuam a, i nuntaknate ama i deihna inah thungen ding inah Pasian ah hong deih a, tua bek tham lo thu i nget khit tak ciang inah ama i vangliatna mu inah amah pahtawina nuntakna pawlpi ahi ding inah Pasian inah nang le kei a pawlpi hong deih hi. Tua hi tak ciang inah tuni tuhun inah na nuntakna sungah, na pawlpi sungah tua Jesu hong pai hileh, amah inah bang a mu tam ci inah ei le ei kingaihsun inah, ei le ei kisittel inah tuni inah Pasian deihna bang inah a gamta, God's will for the church ahi ngiat ding inah tuni inah i nuntakna a pawlpi i biak Pasian ah hong hisak ngiat ta hen.